Hallo ensemen, io sun Ursin Huonder ed astg giugar differentas rollas cheu tal musical da 80 dis enturn il mund. Eu prend cun vus cheu davos quella super tribuna e muossel tge che nus fagien aunc davos ella. Nus essan oz cheu silla tribuna dal musical. Sco sis ja massa effects glisch. Davos mei ina preit che sco vossa televisiun a casa simpel bia pli gronda, also co ina preit vera che davos. Cheu essan nus oz davos quella ri immensa televisiun, così sco cazzolas e cabels che nus stengebo tuccain, quei brutal da veser tge scheia. Ad yeah, vegni cun mei, nus mein oz davos tier tals costums. Quei in dals containers che nus vein sco garderoba, nus ein in secund da quels. Vus sis ch'els ein massa differents costums, sch'el mussar als mes differents che vai venda in knalltgietschen per ina secziun el circus, tochen vi Trin Pink en a Bangkok, a per part lu è da quei piuttosto da pli baul per els vitgs. Ad las giuvnas han bia pli bia costums per part, a quei propi vegni giu dalla tribuna, vegnan cheu davos, se scumiar, a puspei turnar anavos. Co stos dar gas in tec a cuorer, far vinavon, per che ti seis ad uras puspei oz in tribuna e sappies giugar vinavon tia rolla. Cheu davos mei vesis vus no che nus fagein pausa, sepreparein, sescumiain, vegnin per nossas requisitas. Et per part essens halt in tec nervus e secalmein in l'auter, per che negin sto pli nervus in tribuna. So, nus vein oz el tierz container, el davos container che nus vein che davos è quella schminca, là nu che vegn fatg si cavels. Et dau si calur schi sto esser. Senza musica masco cheu secapescha buc, nus saltein e cantein sin tribuna, perquei dovein nus si cheu nossa band. Che nus vein mess si cheu sin in balcon che vesa net giu tge che nus fagein. Nus vein cheu plaz per 500 persunas en quella halla sin ina tribuna che messa si sco ina scala che è al davos aspectatur vesa perfect sin nossa gronda tribuna cheu a tgei che nus traffichein. Nus fossen alla fin cun nies pign viadi davos e davon la tribuna. Ad jeu sperel che nossa show vegn schi buna sco quei film cheu. Giavischel vus tot bien a tochen gleiti. Ciao ensemen.